Dyma fideo bach i ddangos i chi sut mae defnyddio Deepspeech ar gyfer trawsgrifio sain Cymraeg. Mae gen I fan hyn prosiect allwch chi llwytho lawr o GitHub. Mae ar gael dyma'r cyfeiriad yna, github.com/Iaith hacio'r Os ydych chi clôn hwnna, git clone, ac os ydych chi rhedeg Linux efo Docker wedi osod, yna ydych chi'n medru just defnyddio gorchymyn syml make. Mae hwnna yn adeiladu. Di adeiladu'n gyflym iawn fanna, achos dwi wedi I adeiladu fo o'r blaen. Be mae'r make yn wneud ydy creu amgylchedd o'r Docker file yma. Hwn yn disgrifio beth sydd angen I osod. Allwch chi defnyddio'r gorchmynin yma I osod o fewn amgylchedd arall. Bethau sydd mae o'n dibynnu ar. Ac yn fan hyn, dyma yr unig peth sydd angen I gosod Deepspeech ar eich peiriant. Mae o'n mond yn pip install Deepspeech. Wedyn mae elfen eraill fel rhaglenni llwytho lawr fideos o YouTube, ac yn fan hyn, dyma lle mae'r modelau Cymraeg rydyn ni wedi hyfforddi o flaen llaw I chi. Mae yna ddwy model, y model acwstic yn fan hyn, efo file.pbmm. Mae'r rhif 20.9 yn golygu bod hein y modelau ddaru ni hyfforddi nôl ym mis Medi eleni, blwyddyn 2020, mis rhif 9. A wedyn, hwn yw'r model iaith, yr ail model yma, yw'r model iaith, sydd wedi hyfforddio corpws mawr o destun o wefannau wedi grafu. A wedyn, wedych chi wneud y make, a wan I i'w redag o. Y holl eich angen hynna ydy make run. A dyna ni. So, da ni tu mewn amgylchedd Docker nawr. Welwch chi bod rhai ffeiliau yna, mae'r modelau yna, a mae yna sgript trawsgrifio. Ond allai dangos I chi gyntaf sut mae defnyddio Deepspeech yn syml. Mae'n jyst yn gorchymyn o fewn llinell gorchymyn. A felly dwi'n gallu teipio mewn model, Hwna ydy'r model acwstic, tu ôl I model. Wedyn scorer ydy yr command line argument ar gyfer model iaith. So, nawn ni defnyddio'r model iaith ar gyfer trawsgrifio. A wedyn, ydych chi'n gallu dweud wrth Deepspeech I geisio trawsgrifio ffeil. So, mae gen I un efo yma'n barod. Ffeil bach byr o 1 frawddeg. Mae o'n trio trawsgrifio hwnna wedyn o'r sain i'r testun. Mae'n dweud mae ganddynt 2 o blant, mab a merch sydd tu fewn. Os o'n i chwarae hwnna, gan I weld os mae'n gywir. Mae ganddynt 2 o blant, mab a merch. So mae hynna'n gywir. Wan, beth am enghraifft hirach na jyst 1 frawddeg? Beth am fideo YouTube? I drawsgrifio fideo YouTube. So, mae yna sgript yn fan hyn yn barod, wedi sgwennu I wneud hynna. Felly, all dwi angen wneud ydy I redag o. Fel yna. Felly, gyntaf mae o'n llwytho lawr y fideo. Mae hwn yn fideo da ni wedi paratoi I roi gwybod am rhywfaint o cynnyrch yr Uned Technolegau Iaith yn Mhrifysgol Bangor. Mae mond yn para rhyw 5 munud, ond dyma'n trosi fo I ffeil sain waf.
Fel arfer, byddwn ni yn uned technolegau iaith Canolfan Bedwyr ym Mhrifysgol Bangor yn rhoi rhyw sesiwn fach yn yr Eisteddfod Genedlaethol i ddangos peth o'r gwaith diweddara a rhoi rhyw rhagflas o bethau newydd sydd ar y ffordd. Eleni wrth gwrs, chawson ni ddim steddfod, ond roeddwn ni dal isio rhoi rhyw flas bach iddo chi o'n gwaith. Dyma cysgliad. Os ydych chi ddim yn gwybod yn barod, mae o yma i helpu chi ysgrifennu yn y Gymraeg. A'r ffordd mae o'n gwneud hyn ydy trwy cysill, sydd ar gyfer gwirio sillafu a gramadeg Cymraeg, gan cynnwys treiglo. Gan gynnwys treiglo. Dyna welliant. A cysgeir, sef casgliad o eiriaduron cynhwysfawr sydd yn hawdd i'w chwilio. Ella bod chi'n gofyn, pwy sy'n gallu gael copio'r meddalwedd anhygoel yma am ddim? Wel, y cyhoedd, y byd addysg, a chwmnïau sy'n cyflogi hyd at 10 person. A lle gellwch chi darganfod y cysgliad? Wel, cysgliad.com. Digon syml. A, os oes angen cymorth gyda unrhyw beth ar y wefan, yn ogystal â'r ddudalen cymorth, mae sgwrsfot ar gael i chi ofyn cwestiynau iddo unrhyw bryd. Gan fod llawer iawn ohonom yn gweithio o adref ar hyn o bryd, mae y porth termau yn berffaith i helpu chi gyda hyn. Mae hwn yn gadael i chi fynd at dros 20 o eiriaduron termau gwahanol ar y we. Ac os ydych chi eisiau fersiwn hwylus i gario gwmpas gyda chi i bob man, yna mae'r app geiriaduron yn cynnwys nifer o'r geiriaduron. Mae mwy o datblygiadau newydd ar y ffordd hefyd. Os ydych chi wedi blino gorfod siarad Saesneg gyda Alexa, mae gyda ni prototype cynorthwyydd personol Cymraeg. Maxen. Mae'n gweithio fel app ar eich ffôn symudol, yn deitha chi be bynnag ydych chi eisiau gwybod. Rydyn ni wrthi'n gwella'r app ac yn ychwanegu 4 sgil newydd iddo, yn cynnwys rhai i gael podleidiadau rhaglenni S4C. Dyma i chi flas ar sgil Spotify. Chwaraea fiwsig, cyrff. Clasur. Rydyn ni hefyd yn gwella ein lleisiau synthetig, ac erbyn mis Mawrth 2020, bydd gyda ni 4 llais newydd, benywaidd a gyrwaidd, de a gogledd, ac bydd y datblygwyr yn medru eu rhoi nhw yn eu meddalwedd. Mae creu lleisiau synthetig yn bwysig ar gyfer pobl sy'n colli'r gallu i siarad eu hun. 2 flynedd yn ôl, mi wnaethon ni ddatblygu'r rhaglen Hacio'r gyda'r gwasanaeth iechyd. A chyn bo hir, mi fydd gennym ni Hacio'r 2, sydd yn cynnig gwell gwasanaeth i gleifion. Os hoffech chi helpu ni ddatblygu'r dechnoleg yma, cofiwch, gallwch chi ddal i gyfrannu eich llais i Common Voice. Rydyn ni'n defnyddio'r recordiau hyn i wella ein rhaglenni adnabod lleferydd. Ac os ydych chi'n mwynhau y broses o recordio a darllen y brawddegau hyn yn uchel, beth am gynnig eich hun fel talant llais i ni ar gyfer creu lleisiau synthetig newydd? Rydyn ni'n chwilio am 4 talent llais, 2 gydag acen gogledd, 2 gydag acen deheuol, dynion a merched. Rydyn ni'n cynnig tal bychan am gael ddefnyddio eich llais. Diolch yn fawr am wylio. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod o gymorth i chi, ac eich bod chi'n mwynhau defnyddio ein cyflwysterau ni. So yna Bach ar ei ôl i, mae hynny oherwydd y rhaglen recordio. Mae o'n gweithio yn gyflymach da hyn, os nad oes ar rhaglen recordio rhedag. Ond mae'r canoniadau yn eitha oce. Mae'n dibynnu pa mor hir mae'r fideo mae'n debyg hefyd. Mae'n cychwyn yn dda. Ond bydd gyda ni waith i gwella hyn, gwella'r modelau yn yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Da ni wedi gwasgu yr cwirdeb yma allan o chydig iawn o ddata i gymharu â beth mae'r ieithoedd mwy yn gallu defnyddio. Felly, dyna oedd i chi blas bach a rhagolwg ar y gwaith da ni'n wneud ar Deepspeech Cymraeg. Diolch chi am wylio.